Uburundi tuzotora gute? Abarundi twese tuzotora ego. Mu ntara zose yemwe tuzotora gute? Abarundi twese tuzotora ego. Mu makomine yose tuzotora ngwiki? Aho rero ibi rero nivyo vyerekana yuko twikukiye, turafise uburenganzira bwo kuza turagacerema bukebuke. Bagumanga mwese rero, nagira kandi ndababwire yuko gutora ibwirizwa rishasha, ibwirizwa shingiro rishasha, ni ukwiyamiriza abategetsi b'abomekerano. Abategetsi b'abomekerano nibo bamwe bononera Abarundi. Ubiravye neza mbere, abategetsi b'abomekerano wasanga bariko bakorera mu kwaha kw'abakoroni. Mwarabonye yuko iyo batovye Uburundi bikabananira, bose baruhukira iw'abakoroni, vyerekana ko baba bafise uwubatwara. Mwarabonye kandi ko abategetsi b'abomekerano ari ba bandi barwanya leta bayirimwo. Abategetsi b'abomekerano n'ibijuju, kuko batema igiti bicayeko, bahenzwe n'abakoroni. Abategetsi b'abomekerano rero, ubu ukwitorera ibwirizwa shingiro rishasha ni ukugira ngo ntibaze basubire kutwihomekako, kuko ibwirizwa shingiro rishasha riratunganya neza ingene umuntu aja mu nzego kandi yizewe n'abenegihugu. Ubu rero aho bahereye bagira abenegihugu, harageze yuko Abarundi twerekana yuko dushoboye. Abarundi turashoboye guhindura ibwirizwa shingiro, ni uburenganzira bwacu. Guhindura ibwirizwa shingiro, murabyumva, ni uburenganzira bwacu. Guhindura ibwirizwa shingiro, guhindura ibwirizwa shingiro, ntihagire uzosubira kuza arabadogoya ngo mwafashe ingingo yo kwihindura ibwirizwa shingiro, ni iry'iwacu. Nico gituma n'abo bakoroni baguma bivugisha amajambo, ari ukubabwira muti twarabahinyuye, niba tureke twarabahinyuye. Ubu twarabonye bavugira ku maradiyo gusa, niba tureke rero twarabahinyuye. Nico gituma rero nagomba kubasaba mwese abagumyabanga, ntihagire n'umwe azosubira kugira ubwoba ahiga imanga. Abarundi turashoboye, nta kugugumwa cyaratuvunye igihugu cyacu, ntitubaha. Ibyo twabitegereye kandi turabyumva. Nababwiye, abamenyereye kuja ku butegetsi baciye mu masezerano bama bakumiriye abanyagihugu. Ibwirizwa shingiro rishasha rero abo rije kubakura ku nzira. Ubu kugira ngo umurongozi utegereza kuzokwitorerwa n'abanyagihugu kandi ukaza ukunda igihugu. Nico gituma nagira ndababaza, amasezerano y'Arusha ni ay'Abarundi canke n'ay'abanyamahanga? Ari ay'abanyamahanga rero nibagende bayashire mu ngiro iwabo. Niba ari ay'Abarundi naho, Abarundi barafise uburenganzira bwo kuyahindura. Nico gituma ata munyamahanga n'umwe akwiye kwivanga mu ngingo abenegihugu bifatiye bonyene. Abakoroni twarabahinyuye, nibatureke rero. Barahenze Abarundi baja muri wa mugambwe wabo witwa PDC kugira bahemukire Uburundi, ariko ivyo vyose vyarabataye ku amazi. Nagira rero mbonereho akaryo ko kubamenyesha. Impamba dutwaye kugira ngo iri bwirizwa shingiro tuze turitore ataguhigimanga. Gutora ibwirizwa shingiro rishasha ni nk'uko tuvuye mu mwiza tuja mu muco. Nimurabe, Abarundi uno munsi baronse uburenganzira bwo kwitegurira akazoza kabo ata munyamahanga agiyemwo. Ni kazoza k'Abarundi, ni kazoza k'abariho n'abazoza, kandi ni kazoza k'abuzukuru n'abuzukuruza. Dufatiye kuri iri bwirizwa shingiro rishasha tujya twitorere, Uburundi tugiye kubukunda kurusha uko twahora, tugiye kubukunda tubukorere. Nico gituma kuva uno munsi duhinduye ibwirizwa shingiro rishasha, natwe Abarundi tuzoca duhindura ingendo, dutangure kwiyubakira Uburundi bwacu. None tutagira ishingiro, Uburundi twabukundira he? Reka rero turabe tugira ishingiro rya vyose, ibwirizwa shingiro. Rero numvise icambere gituma dutora ibwirizwa shingiro ni ukuva mu mwiza tuje mu muco. Twemeje ibwirizwa shingiro rishasha, akajagari mu Burundi tuzoba tugasezereye, akajagari mu ntwaro tuzoba tugasezereye. Dutoye yego, akajagari ni bayi. Dutoye yego, akajagari, akajagari ngaha mubona konona vyinshi. Nico gituma kuva ubu twitoreye ibwirizwa shingiro, umukuru w'igihugu cacu azoba afise uburenganzira bwo kwitorera indongozi z'ukuri zimufasha kurongora igihugu kugira ashire mu ngiro imigabo n'imigambi abenegihugu tuzoba twitoreye. Muga murazi ingene vyari bimeze, bahora bamwomekera ko abantu bakaza kurwanya leta bayirimwo. Ako kajagari bayi, ako kajagari bayi, injavyi mu gihugu cacu bayi. Mu kajagari murumva yuko umuvyeyi w'igihugu serugo aba ari nk'uko ababoshwe, kandi abenegihugu bari bamwitoreye ngo bakamuha inguvu zabo kugira ngo ashobore kubarangurira imigambi myiza ibateza imbere. Muribuka akajagari kari kariho mu nzego, aho wasanga ibwirizwa shingiro rishaje rivuga ngo inzego zose ngo nizihereze ikiringo rimwe. Mbwira, hagati y'ico kiringo inzego zigiye n'izindi nziza, haba hatwara nde? Haba hatwara akajagari. Ivyo rero ibwirizwa shingiro rishasha ryarikuye mu nzira. Ubu udutoye ibwirizwa shingiro rishasha, ako kajagari ni bayi. Muribuka, murazi ibwirizwa shingiro ryatunganya amakomine n'ibisaza ryari rikwiye gusaza, aho ikomine bavuga ngo itwarwa n'imitwe myinshi, hakabura ikiramutse ikindi mw'ikomine. Bakavuga ngo ikomine itwarwa ngo na musitaneri ngo be n'inama ya komine rimwe, mugabo bose abenshi batora no muri iyo komine. Musitaneri rero bikamugora gufata ingingo, abenegihugu bakaba bagize agahombo gakomeye. Mugabo ibwirizwa shingiro rishasha kuva ubu ikomine itwarwa na musitaneri, hanyuma igasuzumwa n'inama ya komine. Nari byo si vyiza ga yemwe, kuko na musitaneri ntara hejuru ya byose, nawe nyene abenegihugu baritorera urwego ko kuguma rumukurikirana ko ariko abikora neza nk'uko bavyipfuza. Tukitora ibwirizwa shingiro rishasha, akajagari mu makomine bayi, akajagari mu makomine bayi. Numva yuko twitora ibwirizwa shingiro rishasha, tuvuye mu mwiza tuja mu muco, kuko akajagari kazoba kaheze. Kira noneho ntihagire n'uwigwa arahigimanga, kuko iri bwirizwa shingiro rishaje ryatunganya ibihe byo kuva mu ntambara, ryatunganya ingene twosubiza hamwe, ryatunganya ingene inzego z'umutekano zosubira kubaho zizewe n'abenegihugu, ryatunganya ingene rutsimbataza demokarasi, rigatunganya ingene ubutungane bwo kwizerwa n'abarundi bose. Ivyo rero kuva mu 2005 nivyo twariko turakora. Abarundi twibereye mu bumwe, abarundi turi muri demokarasi, abarundi ubu twariyamirije y'amakudeta, kuko nta nzego z'umutekano zikigira kudeta zibaho. Abarundi ubu twatanguye intambwe nshasha y'iterambere, twarahejeje gusanura ibyasambuwe n'ayo mabi yose twaciyemo. None ko hageze ko dutangura rero ikivi c'iterambere, mwumva twaguma dukorera ku mategeko ashaje? Harageze yuko twitorera ibwirizwa shingiro rishasha rijanye n'ibihe bitugezemwo vyo kubaka Uburundi bwacu mw'iterambere. Imyaka 10 iheze yari iyo kuva muri ayo magume, none uno munsi dushitse heza, kandi turabona ko imbere ari heza, arico gituma duguye kugira n'amategeko ajanye n'ivyo bihe vy'imbere. Gutora ibwirizwa shingiro rishasha kandi ni ukugaruka ku mico yaranze abasokuru kuva kera na runarindi. Uburundi cari igihugu cifashe mu mico. Uburundi bwari bwubakiye ku miryango, hanyuma abakoroni baraza badusamburira imiryango. Ibwirizwa shingiro rishasha rero riza rigaruka gutsimbataza umuryango, kuko niwo nkingi y'ibikorwa byose bikorwa mu gihugu. Mu mico y'ikirundi Imana yamye ifise ikibanza ca mbere. Ingene abakoroni baje kwidukurako ntavyo nzi. Iminsi yose twama tuvuga yuko Imana ifise ikibanza ca mbere, mbere no mu civugo c'Uburundi Imana yari irimwo. Imana, umwami, Uburundi. Mu rurimi ruhagiza igihugu cacu, murazi ko tukuba tuvuga tuti Imana yakuduhaye ikudutungire.